Jamaah subuh yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamase marajana Puang Allah Ta'ala, kamani mukki sipada appitutureng maddepu-depungeng ri onrong mabbarakkae untuk baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh, dan alhamdulillah bisa ditunaikan secara berjamaah. Magi-magi engka itu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Jamaah subuh yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup ini orang mempunyai berbagai harapan. Ada orang hidup di muka bumi ini hanya berharap untuk dunia saja. Bettuanna lino metto mani nakattai. Kelompok dua, ada juga orang hidup berharap akhirat metto mani naponriolo. Dan kelompok tiga, ada orang berharap dunia akhirat. Kelompok pertama, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Makkeda Puang Allah Ta'ala, ada orang berdoa, "Rabbana atina fid dunya." E Puang, arengnga kasi kebaikan ri lino. "Wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Tapi tidak mereka ada bagiannya nanti di akhirat. Bettuanna tu makkengnge naseng Puang Allah Ta'ala, lino metto mani bawang simata nalellung. De metto na gaga yaseng akhirat. Dan berbagai macam cara dia lakukan, yang penting tujuannya dapat. Malah tu makkengnge ewe ko ipangajari justru menjadi penentang. Anu salah je itu mujama sappo nasaa, wita topi awitai. Diji nasicucu agamata itu nasaa, ditu petiga to mati lisu maccurita. Sudah menjadi penentang. Begitu orang kalau sudah kecanduan dengan dunia, justru jadi penentang kalau diberikan dakwah, diberikan pengajaran. Pada itu na kecandui pelo. Ya ko nacandui te pelo, ipangajari wi, aja mappelo sappo bahaya. Nasa. De itu mappelo mati matukki. Mappelo ki mati matukki. Jadi lebih mappelo lettu mati. Nah, gitu orang kalau sudah kecanduan dengan rokok. Sama orang yang sudah kecanduan dengan dunia. Ya. De metto na gaga ro pikkiriki untuk akhirat. Lino matteru-teru, esso wenni lino matteru. Ya. Bahkan pemikiran mereka sudah hilang memang tentang akhirat. Iya. Jadi, batena lellungi lino, sini teman-teman lebih kingkai, bagaimana supaya dia dapat. Ada ungkapan, iya ko lino lellung, kalaupun mungkin dapat, pasti tidak banyak. Iya. Kalaupun banyak, pasti tidak puas. Kalaupun puas, pasti tidak selama-lamanya. Degaga tau mannennungengngi deceng nalolong ko lino, degaga. Ya. Na iya ko lino melellung, pada akhirnya idi na natoro lino. Iya ko idi na natoro lino, sibuk itu matteru. Pokokna sibuk matteru itu. Iya ko engka tau lino nalellung potti lino, ai tabe. Pada akhirnya alena matoroki, pada akhirnya sibuki matteru. Samanna de nagaga wettu untuk akhiratna Puang Allah Ta'ala. Ya. Saya orang ahli Massepe. Atau maksud saya, saya ini orang Massepe, ya, asli Massepe. Ya, rokko Massepe, jama-jamanna tauwe mallanro. Iya, ko ramalangi, engka iyaro pallanro, ko ramalangi, polepi mattarawe, nallanro, lettu subuh. Jadi, purapi massempajang subuh, manre subuh, gangkanna matinro. Artinya, iya mappuasa. Engka toro mallanro ko essoi, de nalanro koni pada mabiasae. Manessa di nappuasa. Engka to wita kaciu-ciu, malanro ti kuwenniwi. Malanro ti kessoi. Nappani, de nappuasa. Nah, tapi ada yang hebat. Ya, walaupun orang tua ini sudah meninggal. Alena ko tame ramalangi, de sisa nalanro. Nah, de sisa nalanro. Sampai ro bali bolana ro kalau tane makkeda magi to sidi wa de talanro ya ko ramalangi. Nasa. Ramalangi ya nasa dimitto na walanro. Makkeda aga natanre. Na justru nasa ko ramalangi perluki dui to sigarusu na malanro ko makkoi. Makkeda o limmitte naseng iya. Iya naseng iya ko de na ramalang, iya ko malanro ka nengka nallinna ro aga senna ro wasi-wasiku ro, ro bessiku naseng, utabung miti tassesa. Jadi tame ramalangi, bukkai tabungakku, paja ka malanro. Kali magi nasai, iya lino mbo de tu ka pajana. Iya ramalangi iya cica sitaung. Kita harus fokus beribadah. Pada akhirnya apa sini teman tabing kedere, maka dipikku maksudta nasa iya lino, iya natene di maturu ilabaki. Tapi koi di maturu lino, insya Allah. Jaji mana tu lino akhiratta. Tu mangoto narapi wettu bang, tu leppang. Apalagi koto tamu yola tu. Ih, maka nyaman tu koto ta yola. Narapi wettu bang, ko tena dipalari engka sapiritta, kan manyameng podang. Meka matinro, kinro-kinro masigi te balik paki. Itu. Pak idi punna, idi punna oto. Manyameng yatoro ko idi punna oto. Artinya, iya ko idi melo maturu lino, insya Allah. Dena pada ko tena di punna oto. Namo to melo temi ipaugi aji i, aga ji i. Ko seddi toni sepeda te paccai-cai na sai, aja banno pau. Itu, lai cipi. Temi gaji. Tapi coba gare ko tota. Nah, makanya saya bilang, rugilah orang yang diberikan fasilitas oleh Allah, engka otona, engka aganna, tapi de napake barang-barangna tama suruga. Rugi. Iya. Jangan terhalang sholat berjamaah hanya karena hujan. Ko engka otota, pake otota. Engka to menderri wita nagilingi, lo mau mabbere jama, tapi nalebbiro mabbusi-busi, natungku otona. Ada ku yolo maki buru na otota. Itu. Padahal mestinya Allah berikan pasti seperti itu, Bapak sekalian. Ipake tama surga. Ya. Nah, jadi kembali kepada persoalan, memang ada orang itu demi tu nagaga urusan untuk akhirat. Samanna iya ruku makkeda pemahamanna, iya ko mate tau jadi itu selesai persoalan. Selesai persoalan. Tapi kita ini orang Islam yang beriman kepada Allah, kita ini tahu, ini tuku tujuanna tolo maringkalinga dakwah supaya pahangi. Itu. Nah, apalagi kurang malangi mungkin kesempatan. Siapapun yang ceramah. Terkadang orang bilang, "Eh, anak-anak macceramah." Tapi ko anak-anak kan mata-mata isappa dia macca. Iya ko anak-anak macceramah aja tu namita ro anak-anak naro. Ceramah na tu na tala. Itu kami punya santri itu, Pak, 170. Ya, itu tersebar di mana-mana. Berikan dakwah Al-Hasyimiyah. Ada santri kami dari Kendari enam orang ya, kembali ke kampungnya. Ada dari Palu, dari Makassar, Polman. Iya, semua itu diberikan kesempatan untuk berdakwah. Nah, ya, ko makkedaki anak-anak, apalagi kalau tarwi mungkin kebanyakan anak kita. Berikan kesempatan, Pak. Kade anak-anak mi aja na mita anak-anak. Apalagi ko makkeda, "Biccu mi aro." Bahasa nake de mita ka. Nah, contoh iye, contoh iye. Itu. Tapi jangan lihat saya, tapi lihat dakwahnya. Apa yang disampaikan, nah, itu kesempatan besar. Maka dia nasaba paddisengi, paham, maka do, kita ini berpindah-pindah tempat dari alam arwah, onronna sininna nyawa cicca minna pancaji Puang Allah Ta'ala. Tidak lama kemudian Allah tiupkan, pindahkan ruh itu masuk ke alam rahim, wettanna indo'ta. 121 hari, anak itu sudah bernyawa. Bettuanna tuoni itu ilaleng wettanna indo'ta, yakko umuru'na 121 wenninna tampu'na makkunrai. Akhirnya tu menjadi makan makkunrai, mattukka-tukkani naseng. Makkeda nenenai, orani tu. Padahal namo makkunrai mattukka-tukka to. Nasaba purani iwerrungeng nyawa. Tidak lama kemudian, kurang lebih 9 bulan, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna indo'ta, degaga tissa cedde mua. Kita ini hanya tahu mengingat dan meniti, itu ji. Indo tapagguruki mabbicara to macca. Ambo tapagguruki masulara mabbajanna to macca. Kenapa bang begitu sampai besar? De itu pernah siaga jabatanna luar biasa sombongna. De itu pernah siaga dalle'na, nalupai ini sappisenna rumah peddie. Ini keliru dia. Padahal kita itu keluar dengan telanjang, tidak tahu apa-apa. Tidak ada. Ini pembelajaran besar. Tidak ada jalan sebenarnya kita di kalau nama diki sumbut tuh. Di jika itu pas Anda keluar telanjang, tidak tahu apa-apa. Itu. Jadi kita berpindah alam masuk ke dunia ini namanya alam syahadah. Yako bendengnya na sikola kelas tellu ni. Kelas siddi alam arwah, kelas dua alam rahim, kelas tiga alam syahadah. Iko kelas tellu tauwe, kelas siddi tauwe, narapis tu memenre kelas dua. Kelas dua si narapis tu memenre kelas tellu. Begitulah perjalanan hidup kita ini dari alam arwah, alam rahim, alam syahadah. Lama kemudian kita lagi tinggalkan ini. Alam syahadah ini namanya alam persaksian. Onrong mappisabbiang manengi sininna gautta. Nah, sekarang alam syahadah ini pasti kita tinggalkan. Iya ko nakanjai paddissengenna te napahangi, makkeda de lino i sementara mi. Ya, aja ni sembarang pada. Sapa-sapa daleta sini teman-teman lebih kengke aja deh. Karena kenapa? Kita ini akan siap jalan lagi menuju kelas empat. Namanya alam barzah. Nah, orang yang beriman pasti meyakini bahwa dunia ini sementara. Engka gapa, engka naga tau taruntu napatu, napannennungeng Puang Allah Ta'ala tu tongenna. Iya, sepanjang-panjang umurnya Nabi Nuh 950 tahun, toh juga kembali menghadap Allah. To ripojinna Puang Allah Ta'ala yasengnge Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umur dia 63 tahun juga kembali kepada Allah. Degaga nasesa, Pak. Selama tuoki tajeng laleng tamate. Tissengngero. Aja tamakkeda, "Ih, malolo mupa ji, ditupa kapang." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tungke-tungke mannyawae. Itu. Tungke-tungke mannyawae. Dia nakkeda Puangnge tungke-tungke matoae. Tungke-tungke malasae. Di, makkedami Puangnge tungke-tungke mannyawae. Jadi engka tau silalona jaji, matei. Nasaba magi, Pak, mannyawai. Makanya jangan heran, ada baru lahir meninggal, ada TK meninggal, SD meninggal, SMP meninggal, engka toro narapi 100 taunna, nappa mate. Engka to maderri mangingngi te mite, panna mate itu. Itu. Siapa yang ngatur semua ini? Allah. Tapi intinya apa? Pada akhirnya musti isalai lino. Iya. Jadi iyana sini teman-teman pikir, ada orang memang kejar hanya untuk dunia saja, tidak berpikir untuk akhirat. Mereka mungkin tidak paham, ya, pada akhirnya mereka tidak mengakui adanya kehidupan selanjutnya namanya alam barzah. Nah, itu. Setelah nanti di alam barzah, Bapak Ibu yang hadir, ko mate manenni tauwe, cappuni tauwe ko lino yewe, maka kita itu dibangkitkan kembali oleh Allah menuju alam akhirat. Itu. Jadi sininna tu to mateta mappammula Nabi Adam lettu makkukewe, depa gaga to tama suruga, degaga. Itu engka mappodangngi appona, kada ada mi nenek nak di surga. Makan buah apel. Makkeda appona, "Ah, belum pi ada orang masuk surga, Nenek. Sekarang semua orang masih di alam barzah." Ya, di alam kubur namanya. Menunggu datangnya dunia kiamat. Nah, menunggu pahala kiriman dari orang yang ditinggalkan. Itu. Iyanatu yampengngi de itu mate massama-samang. Bennengngi mate, mate massama-samangki, cicami mate, na mega to manrasa. Alamua decenna de. Jadi iyaro tau tuewe nalai sara tau tuo, tau matena. Kan begitu. Itu. Bennengngi mate massama-samangki, Pak, na mega to maressa. Tapi engka tau mate, engka tau tuo. Iyanaro kasinangnge makkurang-kurangngi sempajanna, yaregi de napahangngi massempajang mo, tapi makkomiro, tapi engka nasalai wija-wija massikola agama maneng, nah, gangkana napahangngi. Anakna tungke-tungke massempajang nilodongi bapakna, emma'na, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Iya, itu kan luar biasa. Iya, iyaro anakna nasalai iyaro, de napaja massidekka. Iya ko massidekka itu napatujui amma'na sibawa bapakna. Makanya ini ada pembelajaran besar. Saya kutip dari ceramahnya Syekh Ali Jabir ya, Syekh Ali Jabir almarhum. Makanya Syekh Ali Jabir almarhum, iya ko to massidekka ko masigi e, kenro-kenro masigi, asal engka masigi enre leppang, to mena made, jangan tinggalkan sebelum bersedekah. Ko engka mudi parikanto tas 10 gi sebbu, seandainya bersedekah ki 10.000, niatkan 50% untuk orang tua yang telah meninggal dunia. Jadi, naseng selama itu masigi nanti makkasiwiang, selama itu pahalanya mengalir. Engka to nalolongeng to matoa, engka to nalolongeng idi. Itu sedekah 10.000 ini. Nah, to jokka si matu, engka si masigi dan leppang, niatkan lagi, sedekahkan lagi. Ya, kehebatannya, kelebihannya, siagi-siagi masigi yunri massidekka selama tuoki, semua akan menjadi saksi nanti di akhirat. Nah, itu kehebatannya itu. Iya, jadi ini tujuanna, Bapak sekalian, tau tuewe nalai sara to matena. Iya, iya ko engka makkeda iyaro to matewe lino dillo doang, ai tabe. Mabbiakki tu batalloka. Iya. Padahal sementara, iya, agamata nasuroki simata millau doangi to mateta. Malah ada pemahaman, tidak boleh mendoakan orang kalau bukan anaknya sendiri. Pikkuni ko de'ga anakna tau. Itu contoh iya. Tapi iyaro yasengnge tau mate, tania bawang anakna mesti millau doangengngi. Buktinna ko to massempajang tau mate, anakna ke massempajang bawang. Siaga ganna to kuti mana illau doang matu mate? Iya ko oroane, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Iya ko burane, makkunrai, Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Siapa yang ikut di belakang? Jamaah. Iya. Malah ada orang, bau biang aja, bahkan pesan Nabita, jangan tidur sebelum mendoakan para penghuni kubur. Nih, itu wasiatnya Nabi terhadap Siti Aisyah, istrinya. Jangan tidur sebelum pamit pada penghuni kubur. Apa maksudnya? Doakan. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Nabaca to sininna pakkatobbai. Sininna pakkatobbai seluruh dunia. Aga bettuangenna? Addampengi selleng buranewe, selleng makkunraiye, to mateppe buranewe, to mateppe makkunraiye, immaggi to mopi yaregi mateni. Niga makkeda de' doang to mate. Orang di Madinah baca, orang di Mekah baca ini semua. Bahkan kalau saya tidak salah itu masuk rukun khutbah kedua. Iya, mendoakan sini teman-teman lebih kengke hati deh. Jadi, siagi-siagi tau okko lino selleng mateppe tuo mate, sikotoro tau illo doang, iya ko ibaca ye. Makanya kalau mau ki dapat pahala banyak, jangan tidur sebelum baca doa ini. Nah, iya tona tu hikmana. De' napada-pada wettu. Itu. Tette 12 menre pakkatobba koe. Jadi, maddoa siro pakkatobba seluruh, umpamanya, daerah Sulawesi Selatan, semuanya kan. Iyaro nabaca ro pakkatobba tama silo korona to matewe. Tette 1 matu, ke kan apa menre pakkatobba ko Jakarta. Itu dan sekitarnya. Tama si paddoangnge Allahummaghfir. Tette 2 matu, ke yang beda 2 jam dengan kita, termasuk kan Papua. Kalau saya tidak salah kan ada 2 jam, beda 2 jam ini. Nappa menre pakkatobba ko tidur, tama si paddoangnge. Jam 5 di sini, nappa menre pakkatobba ko Mekah. Kayolo kitu na Mekah. Ko tette 5, ko nappa tette 12 kuro. Menre di pakkatobba kuro, tama si paddoangnge. Itulah hikmah waktu tidak bersamaan. Sehingga makkeda gurutta, iya tu sebenarnya tu mate sellengnge na mateppe, liwe' riona ko takkappo esso Juma. Magi na mario ko takkappo esso Juma, nasaba mega si addampengenna Puangnge, barakka'na paddoangenna, sininna iyaro to millau doangnge, baca ro wettu termasuk pakkatobbae. Iya. Malah ada guru kita namanya Doktor Kaswat. Makkeda guru Doktor Kaswat, seandainya nappitangngi Puang Allah Ta'ala ero paddoangengnge ko Jumai, massolo pada lempa e tama ko kibburu'e. Nah, itu de' nappettu. Iya. Jadi intene tu idi to matoa malai sara to mateta, manrasa to matewe. Jadi lo doangengngi, apalagi yassidekkangngi. Jadi jangan bos, apalagi ko tasedding-sedding indotta engka karebanna makkeda, "We, makeddi-keddi gere ambo'ku ya biasa." Idi na tu dimassidekkangngi, aja nampalele keddi'na. Aja na mutamana ero keddi'na ro. Itu nassidekkangngi, tissa-tissa makkeda, yarega seumpamanya tomatoatta ri biasa, makura je masigi biasa. Iya makkukkuewe, weh, iya ko cauki massumbang ke bawa melo masepe. Itu, itu siaga kan masigi luar biasa ini mani. Iya. Mau pakkadatta seddimi bata satu sak semen, itu sudah luar biasa nilainya dan itu menjadi amal jariah. Itu. Bahkan masih ada banyak yang lain, bacakan Quran, minimal suratul Fatihah. Insya Allah Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim dalam kitab Ar-Ruh, baca Quran, niatkan pahalanya pada orang yang meninggal itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Itu nengka tau menerima lesara. Tu matena kan, ya, napanggil anak-anak di pesantren. "Ustaz, meloka male santritta, berapa?" Ada bilang 30 orang. Melo ka kasi patemma kekurangan makku iye. Mati semuanya kan? Mi patemma kekurang. Siaga anak? 30. Mau ki kejemput engka gotota, kadengka. Tabe, kalau ki jemput anak, aja tapake open cup. Ko de' nagaga, ina tu ya ko engka mulengnge, ina ro aja nakasi pappa di bembe'mu jempu. Jadi seddi we open cup napake jempu, jadi ro natetto maneng yasi pada bembe. Isa nangke lisu bolokang maneng, Pak. Natappu yanging. Iya ko engka tu jana open cup ko tu, iya ro tapake kasi jempu artis lagi. Alphard pakeangngi mana ka pake pala kurang. Pappada bembe. Tapikkiriki matu itu. Tapikkiriki matu, Pak. Ini harus kutanai di selleng itu pakalebbi anak, pakkapala Quran. Siapa lagi? Ini hafiz Quran, Pak. Pakkapala Quran. Malah ko ya piti-piti na ki yasi, malebbi pakkapala Quran ini pakkelong. Iya, pakkelong itu disiri-siri ko napita toni puncina. Saya minta maaf ini. Itu. Nah, selanjutnya sini teman-teman BGT. Bahkan orang yang meninggal bisa diumrahkan, namanya badal umrah. Bahkan ada yang lebih hebat, bisa dihajikan. Itu. Jadi kesimpulannya, wedding yala sare di tu mateta nasaba magai, iyaro tu matewe depa nalettu pajalan. Biasa yang kemakkutana, kenapa mesti didoakan orang yang meninggal, Ustaz? Persoalannya mereka tidak bisa lagi berdoa, jadi ilo doangi. Yang kedua, kenapa didoakan orang yang meninggal? Persoalannya, depa gaga to lettu, jadi ilo doangi. Cobanna to mate, Pak, tappa engka nakaribana kare, engka nako suruga sappo, aja na milo doangi, Pak, lettu ni. Depa gaga to lettu makkukuewe. Jadi ada-ada saja orang sekarang ini, Bapak Ibu yang hadir, ya, justru bikin masalah. Iya. Nah, jadi ini kesimpulan pertama. Terus yang kedua, ada orang berharap untuk dunia ini memang kepentingan akhirat semata. Betulnya bukan melupakan dunia. Jadi dia itu tuh nomor gaga kung kata melalu poti lino, yang penting aja malupi akhirat. Tapi ko iya kanja'na, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallah daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bokongi memang ni alemu untuk akhiratmu, tapi aja mallupaiwi linota." Orekki akkali baraka contoh iye. Iye tokko lino pada elo ko to mallempa. Aga lempa? Kadundu sibawa buah apel. Iya ko to mallempa kadundu sibawa buah apel, itaro monriwi kadundungnge, iponrioloi buah apel e. Itu. Makkeda magi ni parimonri kadundungnge, kan, ya apa kadundungnge, ko tak nanda-nanda nacappu taro ni, masimpu toni. Iya buah apel e, balala pa namasoli, kan begitu, Bapak Ibu yang hadir. Makkuku itu mana tu nakana tama Pangkajene. Iya mabiasa marenni tollo Makassar, itu runtu buah apel. Jadi bettuangenna ro bacana ro, iya ko iponriolo buah apel e, bettuanna ina ro mujagai ro, yapu irimonri taro ndi taddanna masempo. Tapi iya ko taparimonri buah apel e, iponriolo kadundung, turina ro kadundung iyala sara, cappui buah apel e monri, manennakki magai, karena jauh lebih hebat buah apel daripada kedondong. Jauh lebih hebat dunia, akhirat daripada dunia. Itu gambaran hidup. Iya, engka metto to bosi ni tu mutang bikin ki hadere. Mo pekko rajinna jama-jamanna, kesibukanna, iya na batte masigi e, seperti dunia tidak bermanfaat baginya. Iya, kenapa? Memang dia mersatukan akhirat. Iya. Pokokna mo makkeda, makkeda de, meka lo masigi e sappo engka ri Puang Allah Ta'ala gora, mangubbi. Itu. Nah, ini dong pada-pada itu lu mabbere jama. Oh. Ya ko bicarana seddi tau ya, Pak. Malomo luar biasa pahalana. Ih, loki mabbere jama aja na ramala bawang. Loki masigi e. Setelah Ramadan datang ki di masjid, apa susahnya, Pak? Yang panggil ini Allah. Walaupun secara lahiriah muazin yang azan, tapi pada hakikatnya sebenarnya Puang Allah Ta'ala tu mobbiki. Masa Puang Allah Ta'ala mobbiki de talau? Puang Gawata mobbiki de mo masemmeng loto. Mega putu tu makkoro, malah saya sekarang ini karena saya perhatikan, samanna tema kuke megangi mi tau ko Puang Gawana, no ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko Puang Gawana mobbi, Pak, siap komandan. Wah. Tapi ko Puang Allah Ta'ala mobbi na aja temang kalingai. Itu samanna matana ikko Puang Gawana, na ko Puang Allah Ta'ala. Mo pekko hebatna Puang Gawata, mo pekko bessana, siaga je narekko. Itu, mo pekko hebatna. Tapi Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole maneng Puang Allah Ta'ala. Pakkitatta pole Puangnge. Itu, ina tu nengka to Bapak Ibu yang hadir, 60 na taung umuru'na, 50 mi taung makkita, 10 taung yala pakkitanna ko Puang magi. Tania mi tutta, nami Puang. Iya. Wasanani di tomatoa ko taseddi-seddi naleta kada, kabur ni aja, matoa tu, ena. Aja na tanu. Apalagi ko makkeda siaga umuru'ta, 70. Makko metto mani tu. Itu, menteri tu kawin taruntu tomatoa pusa. Kedi maga jero tu dikabur-kabur mataku. Siaji umurutta, nasa kepala pitu, makko metto mani tu. Iya, wih, ya cede-cede mapeddi siuttuku ji. Sia umurutta, nasa kepala pitu. Makko metto mani tu. Itu, bettuanna wedding mo pinra-pinra tu. Baik, tapi iko makkeda meloki. Tu di pena matoa, pena magala. Ai, mattajeng laisoki. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Maka dia Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau ilampiri umuru'na, ikurangi to itu sininna awatangenna. Itu. Iya, taseddingi makkeda kapala itu pitu toni. Kabur-kabur pakkitae, kurang ni pakkitae, kurang ni pakkalakengnge, pas segalanya kurang. Malang kata ipansiung ka pakkitanna, ipansiung ka paringkalinganna, ipansiung ka mana lettu yawa selesai. Inda pansiung lettu yawa pada selama. Gaga ipake meni teme. Itu. Coba. Itu tanda tua namanya. Itu. Jadi saya sekedar mengingatkan bahwa dunia ini usahakan dahulukan akhirat daripada dunia. Dahulukan akhirat. Mumpi korjin jamaah pas sekalian, lo ki mabbere jama. Di masjid itu punya banyak berkah. Anda punya persoalan, selesaikan di masjid, di atas sajadah. Insya Allah. Itu. Makkunrai orane, Pak, lo ki masigi idi, de panangkan lo benita, Pak, olli lo masigi. To, kudi to gaga makkeda menjadi penghalang bisa jadi fitnah. Olli masih lo masigi. Makanja orane makkunrai lo masigi. Itu kalau ada yang mengatakan lebih afdal di rumah, apa betul dia sholat tepat waktu di rumahnya? Iya. Yang bilang-bilang begitu lebih afdal di rumah, cek dulu. Bukan saya mengatakan tidak, tapi tepat waktu moko ko bola, siapa tahu melo pi. Maka jiko koki bola tak, itu Pak Haji, napa tette siddi. Kayak begitu. Itu yang kedua, ko koki bola tak, kira-kira kapan ki sholat berjamaah? Apalagi ko dina sempajang lakkaitta, ai, pada salama. Niga nanti si mabbere jama. Nah, malah wita ko ke boleh massempajang ki marummu ki sita-sitangang. Itu pura takabbere pura Fatihah torro ko napa de toga mita ki. Engka itu mabbici, aja ni ga pappung-pung baca Fatihah bana ruku no, ruku no. Iro asa sita-sitangang, iro makkoro. Itu. Nah, yang selanjutnya kalau ke masjid, saya sering di mana-mana saya dengungkan ini Bapak yang hadir. Coba ke masjid. Napa ki jokka lo masjid makke appalang memang ni. Jadi semakin mabela tu bolata semakin mega appalanna. Lettu kita kabbere sholat sunat tahiyatul masjid. Engka ga sholat sunat pappakerja bola, de gaga tu. Iya terutama ro. Sholat tahiyatul masjid sempajang pappakerja masjid maksudnya sebelum duduk. Itu, kama itu we, Pak Bange. Ina de takkade nasalai ki tu. Nasaba magi tepat waktu. Nabaci Pu Imang dua lampa, lolong to ki apala dua lampa. Ko de to tannumang-numang. Kan ketemu dari jamaah, ayat lampe na sinala. Kan itu imangi kamaneng ayat andalanna. Ya. Jadi kalau baca dua lampa, sama kalau Jumat subuh. Ada masjid, siddi metto mani sura napolo tellu. Assajana to. Jamaah gari makkada, kada aja na mala ero surah kedua, Pak, makitta. Ini tu di lasat Indonesia, makanya itu banyak jamaah kalau ke Mekah. Bener ke jamaah ke di mager, namitta ti massempajang ustaz, weh, kada deje namitta idi tu metu di masih ke. Lasanna itu Indonesia tu. Iya, engka lalo, Pak. Perlu ka maccarama ko Pare-Pare. Wah, akkeda tau, kalau jamaah ustaz, tidak ada kalah ini masjid kalau Ramadan. Apa tipsnya, Pak? Semua itu lorong-lorong penuh tuh. Kak, kalau di kami ya guru, aga tipsnya, nasa dena gaco lasiko ke Pare-Pare. Ini kejadian ini, Pak. Ya kalau ki Pare-Pare takut, nah, dena salah, tapi kau makan itu masih Pak bala tarwewi, tapi ini saya. Iya, iya, ini rumah kepuji makero. Itu, makelesi. Itu, kami itu tuh jamaah sih. Oke, anu bani je, anu bani je, Pak. Anu, Pak, ku bani roh. Ini kadang kita. Itu. Padahal, apa yang kita harap? Engka gurukku yaseng Doktor Andes Arifin Ali almarhum wettukku pesantren. Makkedembo, iya tu sempajangnge, kekhusyukan itu, yasengnge khusyuk, okkoi tenna-tennangnge. Iya, kumiki naseruntu khusyuk e, okkoi tenna-tennangnge. Namo tassiddimi ayat, umpamanya dua ayat, ya tenna-tennang mokki, weh, de aje gaga. Iya ko to malessi tu, Pak, to motoe pasti puru kasi. Itu si ko to matangga ladde, caui to matoae. Engka biasa. Engka masigi tahun 96, saya masih kelas 3 aliyah SMA tahun 96. Nullika tellu mappatarawe koro masigi ero. Waktuku hari pertama, makkeda memang ni koro engka jamaah naseng lotangngi talana ah. Maka magi naseng engka pura ko wai matanga ladde naseng. Iyaro naseng tomatoae mattengngangngi ro ko keri ero tomatoae kasi, Pak, metta ladde i. Makkeda ero tomatoae, cauka iya ka madde. Roko itau nappa makkoro. Kada jilotangnge talana aja muta malesse to matengnge, maka iye insyaallah. Nah, jadi itu mesti juga dipahami, dimengerti. Engka to biasa napodaka gurutta makkeda, "Iyo ko mappassempajang mangaribi kina Ramalang, iya mo pura mabbere selleng e gile no langsung subhanallah." Iya tu naseng ko mappassempajangki, kulejana na kulu Allahu na. Ka magi gurutta naseng merru-merru wettana ti memmanre. Itu artinya dikondisikan. Itu gurutta ro bos kada. Itu. Nah, jadi kembali kepada persoalan, mega decenna tu ko tolong mabbere jama, mega. Ya, baku purus ki massempajang, kita berdoa kan seperti tadi. Saya pelajari doanya Ustadz itu, yakin nggak iru Pak Dono Sase, mega ku de napalai. Hiye, kita terutama doa orang tua. Allahumma fir lana zunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Napatuji maneng kitu nangnge tania abang alena. Itu. Jadi yako milolongi. Iyanatu yampeng anu gurutta nalai sara. Makkeda ko tu pura massempajang wiri nappa tu maddoang. Iyaro idi makmungnge accuini. Kan begitu. Nasaba engka to kasi nasa tu makmum de metto ga nappu. Kade to ga jello to? Idi mani pammissa kade iya naji iya tu. Engka metto tau Pak mateppa mi nalo masigi kasi. Niko paddisseng naseng iya na diji gaga mateppa matulu masigi. Kejadian ini di Tanru Tedong. Jamaah sendiri maccerita ruko ke dia tu nak mateppa matulu masigi ko baca diji gaga appu. Malah naseng iya ni aku nak ko meka massempajang siddi mina lima wettu. Iya mutu rupake koloro iya mutu assara. Kaga na tabaca nasaki idi mani Puang Allah. Tomatoa sendiri, Pak. Lagi lo podangngi ro tomatoa makkeda ka demi tu nengka tassikola, makkeda demi tu nengka wassikola na iya naseng okko maala e pura monro. Iya naseng tettengngi alena gurutta Kahar Muzakkar. Orang itu sudah meninggal, saya tahun 2000 saya ketemu, kalau saya tidak salah waktu itu. Saya tugas di Bila. Makkeda mi ti anak, mappekko taseddi maka bata patterruni itu, makanja'ni itu. Itu kan dibacana makkeda idi mani po, tapi ise'na ro bettuanna mi nak massempajang, idi mani. Kan makkeda. Itu kan niatta kan yang penting pura metto kan ati kada lohoro ina tu. Itu walaupun ada juga orang pakai lafaz niat usalli fardhas subhi rakaataini makmumang. Saya juga pakai lafaz kalau sholat. Itu untuk menuntun hati kita ipattuju paringerang ri Puang Allah Ta'ala. Karena Allah juga sebagai membolehkan hal itu. Itu. Jadi tabe sini tu moto malebbi kengke hadiri, kanja'na kutu mabbere jama. Jiko maddoangi Pu Imang accueni. To. Iyamiro perlu dipallempu to. Iya kutu milo doang akkaje limatta. Engka to wita napa to dak bami kupuppanna. Ami, ami, ami. Angku ami. Milo doang gije tu aga tu. Maccenne ka okko Makassar, degaga peminta-minta de nakka limanna. Peminta-minta de, bisa maki runtu to? Wih, makko maneng di tak puang. Degaga tarimu di mana ke dedimu jo sapui. Degaga tu. Artinya apa? Ini orang minta sama orang, na angkat tanganna. Maksudnya apa? Berharap untuk dikasih. Kita ini minta sama Allah, bukan minta orang pada orang, tidak. Kita ini minta pada Allah, apa susahnya angkat tangan? Dan siada buku, silakan baca buku-buku, Pak, tentang berdoa. Itu lebih afdal mengangkat tangan daripada berdoa dengan tidak mengangkat tangan. Sampai buku kumpulan hadis kursi, Nabi situ mengatakan, "Farafa'a yadaihi." Nabi itu mengangkat kedua tangannya ketika dia berdoa. Dalam kitab Subul Salam, napusiri Puang Allah Ta'ala de natarimi paddoanna, iya engka milo doang nakka limanna. Ini kan luar biasa. Namu akkalami me pake, Pak. Iya, milo doang sibawa mappala-pala bang make daripada nakka limanna, jauh lebih berharap raya mengangkat tangan. Apa susahnya mengangkat tangan? Ya, ko burane bisa jaharkan amin, perempuan tak boleh, cukup dalam hati amin. Itu tu maccue asenna. Jadi ko de tissengi milo doang accue ni, itu. Nappa ni tu imangnge mangarti matutu, makkeda engka gandekki monri. Nappa tu jiki. Pada natu nakunnu, "Allahumma hdina fiman hadait." Nappa tu jiki, berikanlah kami petunjuk ya Allah. Itu. Nappa tu jiki, ini kok kade, "Allahumma hdini fiman hadait." Dikata wata. Nah, itu contoh. Makanya biasa logikakan, iya ko de tissengi mammotoro e, sure tauwe gandekki. Itu. Nah, iya na lettu mu paggandeng de to taluppa, lettu toki. Itu logikanya. Artinya ko milulangi Pu Imang tonro tu maccoe, nitarima paddoanna Pu Imang, yakin nggak insya Allah lolongeng toki barakkana paddoanna Pu Imang. Tapi ko maddoangi taluppa massu, de gaga talolongeng barakka, de to wakkada salai. Itu. Ada kan orang sekarang malas ikut berdoa dengan imam. Alasan pertama tidak pernah dilakukan oleh Nabi, yang kedua aga naseng ko laingngi nillau. Engka ga imam millau pribadi ko engka makmum munri maccio, de gaga cerita itu. Imam bangun ko engka makro. Tabe, saya minta maaf ini. Itu buktinya imam tenange. Berapa doanya saya dengar itu semua akhirnya memakai na. Bahkan di dalam Al-Quran, saya dapat banyak doa. Hampir semua doa-doa di situ berbentuk jamaah. Coba, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana." Kan begitu. Apalagi, "Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina." Semua berbentuk berjamaah. Itu dalam Al-Quran ini, Bapak Ibu yang hadir. Itu, maksudnya apa itu doa ini? Mendoakan, ikutkan orang. Iya. Jadi sampai Nabi mengatakan, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Iyatu to millau doang sibawa to makkamingnge, semuanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, jadi saya pelajari itu doanya. Iya ko makkeda nana, asal kamu makkeda nana, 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 apa tu jiki tu? Kanjana tu kutu mabbere jama, engka lebih hebat lagi. Kutu pura mabbere doang ka majjama-jama kita. Engka makkukki mito majjama, de milu. Mari majjama sa kosa, bid'ah. Ada saya baru-baru dapat di YouTube, ada penceramah. Itu katanya tidak boleh itu sembarangan sedikit-sedikit jabat tangan. Iya pa naseng to majjama. Tapi ko misseng makkeda engka dosamu koro, dakku, ih, jago to iye. Tulle ka misseng maneng ero makkeda engka dosaku kue, engka dosaku kue. Bangsa nando tau lalu pura mucerita ja. Yari gitu tau massikola manre ko jalangkote tellu ciddi muaja. Manyameng tu siruntu mappulo taung nappaki siruntu lahe, winga ladde tu ko massikola. Idi biasa mabbalu di kedeja. Woi, tak dampeng ka sapu. Pura tu wara jalangkote tellu ciddi bawa aja. Itu, tu mi nappa niko makkeda de namarigaga na, itu, amakki. Iya ko de menjadi perkara besar nanti di akhirat. Saya bilang, ini orang bisanya hebatnya ini, niseppi makkeda engka dosaku, laku melo dampeng. Wah, tunggu dulu, Bos sekali. Iya. Tu majjama-jama apa naseng Nabitta? Ma min muslimaini, adalah dua muslim, dua muslim. Yaltaqiyani, ketemu di mana pun, kapan pun ketemu, di masjid, sudah sholat, di pasar, di kebun. Maksudnya yaltaqiyani, fayatasafahani, majjama iya dua. Majjama iya dua. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah maafkan, ampuni keduanya. Qabla ayyatafarraqa, sampai dia berpisah. Jadi, naddampengi dosata Puang, siallo dosa kiro tauwe, lettu massaratta. Itu kayak kita lu masigi itu. Itu majjama-jama sideppe ta, malang ke masjid, ada saya sebelum Ramadan saya diundang ceramah di Kalimantan, di Muara Talake. Kupuri itu massempajang tauwe, tettuni mange. Napa? Majjama ti macenne, Pak. Ukur setiap waktu itu. Jadi, de gaga tu de najama. Itu kelebihanna. Apalagi ko engka bombe ta lo masigi itu. Wih, makanja ladde tu ko engka bombe ta sappa mettu ni keringkan ya. Pura pi takabbere, nappaki maddeppe, dena tu nakedo. Akka ko manya makanja reke to, akka dai dena mukedo sappo mi ka majjama-jama. Ina bere selleng nakana yang baik di kiri. Majjama-jama ni sappo pada matoani tu. Itu kelebihan. Tania cawa-cawa yang hadir. Itu kelebihan kita mabbere jama. Ada biasa wangkalinga tau gurutta makkeda, itu ko mabbere jama tau, iya tarima mabbukkeng iro appalangnge. Ciceng minakka Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ko to melli lasse, kede ka melli lasse sikarung. Makkeda Abu Lasse, engka to bonyo tu pae lalang, engka pokokna le sikarung wala. Engka bonyo, engka pampai, wala maneng itu. Makkuturu, ciceng minakka Puangnge. Puang, engka kiru-kiru paringarana kasi sa, namo kiru wala to. Engka kasi de namakanja Fatihana sa de, mo de namakanja wala to. Tanggung jawab ni mangi. Gitu. Itu mala bayi sengedi, Pak, mala semma-semma mi di talo masigi, makkedi pabbere jama, mari digapung ngaji. Pak, kami tu tasiwenni tu, Pak, ko pabbere jama, ti kalau masigi sappa tu. Tongeng mo Pak Oseng. Sessomi duangngesso di kalau masigi, massappa bere jama itu ke di mana digapung aja sawi mapeddi uttuna, kali sigeru sumingi mari lase wenni. Hingga begitu. Maka ko makkeda, wih, mati. Tapi makkeda tu, insya Allah, pabbere jama iya tu. Iya mana tu napaja kasi cau tonga mani, coba kanjani yang kalinga. Daripada makkeda tauwe, iya mana natama masigi itu kasi mate mani. Berarti tambah mate mani dipatama masigi assempajang. Makkeda toni Pak Mimang, "Pekkoni carana Ustaz, ka magi naseddi je nagalo masigi napa natamai." Mate mani. Ka gampang mo tu pulangi Puang makkeda engka tu Puangnge. De nassempajang. Kan begitu, Pak sekali. Yang terakhir, ada orang berharap dunia akhirat. Ditutu nomor gaga lalu lino keseimbangan dunia akhirat. Ada salah seorang sahabat namanya Abdurrahman bin Auf. Apa ucapannya beliau? "Silakan kuasai dunia, tapi untuk kepentingan akhirat." Jadi, ko narekki dalle Puang Allah Ta'ala masawala, Pak, tingerrangi akhirat. Itu, bahasa masigi, de itu napaja milo sumbangan. Aja tamangingi massumbang, Pak, ko masigi, apalagi ko engka miri tekan, wah, luar biasa masigi ta to, sejuk. Samanna to tama suruga, makanja mi'na. Katoje mega saldona, isio kata-kata mi'na. Ratu kaya, miti maka masigi makuru. Jadi itu sila dapat tuji, kilo merre sita kita tahu. Mega saldona. Engkani WC-na koro karana usu barelli pattutu'na. Maka maja nengka masigi usu barelli pattutu'na karana. Cari-cari to doaju. Engkani digai pallaca'na. De naga pada-pada bala itu kung ke WC diga pallaca'na aja na kamu tega. Biasa mana muteng kelingi cara mau kapa saya di mana-mana sampaikan ini. Kayak di koto temi Pak dini bu biasa tettung ya Pak iris manfaatna. Itu. Jadi kututtunang di kapala cakna terpaksa matukke siwali aja ku. Apa aga nami gore patapang ketuttama. Idi meni Pak taparatte me matu maga taseddi kutu maddengkeng ipatukka aja siwali. Oh seddi. Itu. Iya naru tujuan di anu kalau perlu pas sekarang gaji itu, gaji itu Pak. Saya sedang engka masigi apa pole wenni lo, aja nopo makkeda kabupaten apa jelasnya bukan Sidrap. Masjid baru, tama ka WC-na, macella toiletna, macella iyaro klosetna. Ih, la ilaha illallah. Saya bilang, ini masjid baru masuk dalam cantik. Iya, tapi WC-nya dia perhatikan nih, Pak. Kalau perlu, Pak, harus metto gaji metto, Pak, iyaro. Iya, saya minta ini panitia masjid. Iya, jangan kita kaitkan keikhlasan dengan gaji, tidak boleh. Ikhlas-ikhlasku. Iko napa le? Maka naseng acca ikhlas-ikhlas di kayanri, pikko di carana. Tapi kiri-kiri Pak kong kau baca. Itu gaji ada masjid saya datangi pada Wonomulyo, 3,5 juta gajina pappaccingnge, Pak. De to aja assaki liwe ko WC we, onro paccinna, ternyata lakkenna mendaftar, terima, maccobeni nalolong anak mappacci. Kenapa? Karena puas dengan gajinya. Begitu, Pak. Apalagi kalau ada kasi jamaah tak bisa diberdayakan, kada we idi nasapo berangkat jama-jamaah tak tapaccingi, siko siulengnge. Insya Allah. Aja ko de tu 3,5 juta aja nah. Memang kan wajar itu dia masjid besar. Ih, yang penting pas sekali, mapaccingi WC ta. Masiriki, Pak, ini milik umat. Masa masjid kotor? Sementara WC-nya non muslim di mall-mall itu, Pak, toh. Wih, bersihnya luar biasa. Engka metto kuro tu terima kata di papi. Lo pulang harus sapiri ada aku masih ke tidak bawangi. Aga patudang nase. Itu. Saya minta maaf sekalian. Ada pondok tahfiz tak di Massepe. Guru-guru itu saya setarakan gajinya dengan pegawai negeri minimal golongan 3A. Iya, nasaba wissa apalagi ini ilmunya orang. Pembina penghafal tahfiz sampai ada yang dapat 4,5 juta per bulan, Pak. Saya minta maaf ini. Supaya apa? Mereka puas dengan gajinya. Tak boleh dihubungkan keikhlasan dengan gaji, tidak boleh. Insya Allah, mudah-mudahan berkah Puang Allah Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Taddampengi kata pasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.